Još malo kečapa. Joj, jebemo sad mi svugdje curi, jebemo mater, malo sam previše. Jebem. Šteta kečapa, jebem. Komšija, nije ovo kak izgleda, majke mi. Komšija, komšija, ti si? Šta je? Šta me zoveš, a? Vidi ga, on liže onu tetu tamo. Pa sine moj, pa prvo si ga usisavač stavljao, pa sad ovo. Pa dokle više jebem? Pa Petko, pa nije to kako izgleda. Jeo sam sandvič i kečap štrsno u nju i morao sam. Dobar kečap. Ma dosta mi te više, što? Ajde mrš van iz moje kuće ako ćeš to radit. Naš pravu ženu, mrš iz kuće, odmah. Što? Mene tu našu. Komšija, hvala što si javio. A ti se još i smiješ, komšija, a? Tebe ću sad na čuške, ti si morao zvat Petka, a? Pa šta sam sad ja napravio? Ja sam samo zvao Petka da mu pokažem trik što znam. Jebote, bottle flip napću ti ga u šupak tu bocuješ, ču? Samo daj. Šta? Ma ovaj je rekao, ma nećeš mi ho zabiti. Aj komšija, mrš van, moram se spremat, ajde. Aj ti se pakuj, ole, aj bok. Pa di ću sad spavat, di? Nemam ti para, nemam gdje ležat i predspavat. Ono komčuću, to ću ga zadavit ću ga. Daj. Pa ti još nisi otišao. Ma nisam, još pakiram se, vidiš. Šta će tebi koferi, komšija? Pa Petko mi je rekao da mogu doći ovdje živit, pošto sam već ovdje cijelo vrijeme, pa eto, dao mi je tvoju sobu. Pa nisam ni otišao iz kuće, ovaj Petko već moju sobu prodaje. Petko, došao sam samo da ti kažem. Petko! Pa šta radiš to? Šta je? Ja to isto prije 15 minuta radio i odmah mrš van iz kuće, a? A ti ništa? Lakše mi usavat ovako, Pa šta si onda gaće na podu? Ovaj. Pa znaš ti šta, idem te sad reći materi. Ode. Matere, ti nemoj samo njoj ići. Matere, ti kupoga te molim, nemoj tu mi, nemoj. Sine moj dragi. A tako znači. Nego, ali se ja smijem onda vratiti u sobu svoju? Aj, more, samo nemoj njoj govorit. Aj, more, vraćaj se u sobu, aj. Bit će da nije se ovo ni deslo, ni čulo, more. Može. Nitko šta čuo, nit se šta desilo. Pošteno. Aj, samo zatvori i zaključaj. Aj, moram još posjet, stvarno, Dobro. Marija, idemo dalje. Daj, kako nije upali.